Ustazımız shının aytıp, ata-anamız jolında, yaǵnıy Shımbay rayonı kásip-óner mektebi. Usında kóp piyadalar menen baylanıslı jol transport jaǵınan mashqalalar kóp kelip shıqqanı sebepli, usı kásip-óner mektebi tusında aqıllı svetofor, piyadalar svetoforı ornatıldı. Bul svetofor qoyıw nátiyjesinde usı piyadalar menen hám de velosipedshilerge, usı mektepke qatnawshı hám de jumısqa barıwshı puqaralarımızǵa úlken qolaylıq jarattı. Bul svetofor, aqıllı svetoforımız, aytıp ótetin bolsaq, bul aqıllı svetoforda arnawlı túymesi bar. Túymesin basqan nátiyjesinde svetofordıń transportlar ushın qızıl shıraǵı janadı, piyadalar svetoforı bolsa jasıl shıraǵı janadı. Jáne bir abzallıq tárepi, bul svetofor, aqıllı svetofor tek ǵana bul piyadalar ótiw ushın arnalǵan svetofor esaplanadı. Yaǵnıy bul jerde hesh qanday tosıqsız transportlardıń, máselen, kóp irkiliw aldın alıw maqsetinde aqıllı svetofor ornatıldı. Bul jerde tiykarǵı maqsetimiz piyadalardıń qáwipsizligin támiyinlew esaplanadı.